Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 2 tarík Októbor 2020, sair buidbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkan Rohingya Salvation Armyr hámla, Mog bagir moot. Arkanor Mondu cóorot military councilor jet plane loi hámla, Rohingyar lustan. Arkanor Budirong cóorot asé dé Rohingyar uore hádama gorí zulúm gorí aiyér din bodin Mog bagiye. Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingyare dec duniyar torfóttun hár thaimor mazé modot goríbolla elan goijjé Bangladecór Prime Minister. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé zenán Caiton Cewa hoó, enár mazé Arkan Rohingya Salvation Army ARSA torfóttun Septemboror 30 tarík házinna 3 baze dé thaimor mazé Mog bagir uore hámla ókkol goríyore aiccé dé, ibár mazé Mog bagir sáidottun háñt zonor uore moot óiyore só zon foijjonto noromor hál haliyot loi gáil óiye dé, enánoddo sair zon foijjonto Mog bagire ziyata dóri faijjé dé, enánore ARSA Aliyekinor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Arkanor Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé ARSA loiyore Mog bagi loiyore din bodin hámla ókkol gorí aiyér dé, ibár mazé Mog bagi ókkol becá beci hóri zargói dé, enánore yó Mondu cóorottun groundottun report diyore aiccé. Endilla Arkanor Mondu cóorot asé dé Caito farar lastar hañsá hañsá fara ókkol asé dé, ere ARSA ókkolor torfóttun goríyore Mog bagir uore hámla ókkol goijjé dé, ibár mazé becá beci hás átiyar ókkoló Mog bagittún kobza gorí faijjé dé, enánore yó ARSA torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Arkanor groundor bútore asé dé Arkan Rohingya Salvation Army ARSA torfóttun zobordos Mog bagir uore hámla gora zat tákibo hoiyóre yó ARSAr commander uggwar torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óilde Arkan Rohingya Salvation Army report. Arkanor Mondu cóoror mazé Septemboror 29 tarík 2024-or hálotor mazé binna 8 baze lóti 10 baze foijjonto military councilor torfóttun jet plane loiyore Mondu cóoror tinnán farar mazé hámla ókkol goijjé dé, ibár mazé becá beci Rohingya ókkolottún lustan óiyore aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror tinnán zagat hámla goijjé dé, ér bútore Arkanor Mondu cóoror 2 lombor Mahalda addo Ali fara addo Foizi farar mazé hámla goijjé dé, enánore yó zana giyé. Endilla Mondu cóorot hámla gorí aiccé dé, ibár mazé 18 foijjonto Rohingya musolmanor gór furi lustan óiye dé, enánoddo ekkán boro mosjidó lustan óiye dé, enánoddo ekkán duanó lustan óiye dé, enánore yó Arkanor groundor bútottun report diyore aiccé. Endilla Ali fara addo Foizi farat asé dé gór ókkol ehónor thaimor mazé lustan ói aiccé dé, cúde Mog bagi ókkol zaga loi táikke dé, enanolla buliyore military torfóttun uottún hámla goijjé en hoiyóre yó military torfóttunó elan goríyore aiccé. Endilla ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor uore baki asé dé Rohingya musolman ókkolor uore Mog bagir torfóttunó zulúm gorí aiyér, military torfóttunó uottún jet plane loiyore mari aiyér dé, ibár mazé lastik Rohingya ókkol musibotot fori zargói dé yó asé. Yián óilde Mondu Daily News report. Arkanor Budirong cóoror mazé asé dé Rohingya musolman ókkolore din bodin Mog bagir torfóttun ocánti ókkol di aiyér dé, enánoddo endilla Rohingya ókkolottún thiañ fuicá yó becá beci Mog bagiye usúl goríyore aiyér dé, enánore yó report diyore aiccé. Endilla Arkanor Budirong cóorot asé dé Yencong ódere táke dé Rohingya dui zonore Mog bagir torfóttun dóriyore Bangla sim loiyore oinno decór mazé hotá hoór en hoiyóre, zennúa Lalam Bani hoiyóre fua asé, ibaddo Muhammod Solimore Mog bagiye dóri becá beci thiañ ókkol usúl goríyore aiccé. Endilla Bangla sim ókkol honíkkaye bebár gorédde óile becá beci ekcon loidde, mara dóradde, thiañ fuicá usúl gorí zaibo en hoiyóre Mog bagir torfóttun Rohingyar uore dómki ókkol diyóre aiccé. Endilla Arkanor Budirong cóoror mazé cúde duwá mobail loiyóre hotábattára hoói faribóu. Cúde Mog bagiye éndinore kóm foicá diyé dé, ar honíkka zudi endilla hotá hoódde lot fadde óile thiañ foicá gunári loi zaibou en hoiyóre Mog bagir torfóttun becá-becí Rohingyar uore dómki ókkol diyóre aiyé dé yó asé. Endilla Arkanor gorónor bútore asé dé Rohingya ókkolóttun ehónor thaimor mazé din bodin musibotor sámna gorí aá foredde. Ennán uddú ar dhákor torfóttun Arkanor Mondu cóorot asé dé Hábifara lóti Manglafarattún Rohingya sair zonoré Mog bagir torfóttun Septemboror 21 tarík 2024-or hálotor mazé dóri loi giyé dé ítarar bútore tin zon foijjonto, 3 din foijjonto rakíyore eri dileyó ar uggúa Rohingyar hórkotire Mog bagir torfóttun eri nóde dé ennánore yó gorónor bútottun report diyóre aiccé. Endilla Arkanor Mondu cóoror uttore táke dé Tei Uke fara hoóde ennánor zennúa Nadir Husenor fua Muhammod Anos asé, yógguáre Mog bagir torfóttun eri nodiyóre íbar uore becá-becí zulúm ókkol goríyore aiyé dé yó asé. Endilla gorom faní yó íbar gaar uore dháledde ennán uddú kañsa nok foijjonto tulí féladde ennánore yó gorónor bútottun report diyóre aiccé. Endilla Mog bagir torfóttun zennúa Muhammod Anos hoiyóre dóijje dé asé. E Muhammod Anos íba honó zagar mazé badá yó nái, ARSA dó RSO dó militari loiyóre cámil gorí ham goré en hoiyóre Mog bagir torfóttun dóriyóre zulúm ókkol goríyore aiyé dé yó asé. Muhammod Anos íba uggúa háfizi Kuran uggúa alem ói baade honó husúrit bazá notáki baade dó Mog bagi íbar uore becá-becí ottasar ókkol goríyore aiyé dé yó asé. Yián óiye dé Butidong Mondu report. Bangladecór zobinor uore asé dé Rohingya musolman ókkolólla buliyóre dec duniyar hañsé Bangladecór Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Rohingya ókkolóre hár thaimor mazé bálayi torikar sáte modot gorí zaibolla buliyóre Bangladecór Prime Minister Muhammod Yunusor torfóttun elan goríyore aiccé dé ennán uddú 2017-or mazé becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé. Ehónor thaimor mazé yó aró becá-becí Rohingya ókkol Bangladecót góler étalla buliyóre Bangladecór uore yó becá-becí fuñzá ókkol boni aiyér. Rohingya ókkolóre wafes dite yó muckil ói zargói. Decór hál hál yó saát dóile yó becá-becí ocánti. Rohingyare ehónor thaimot wafes dibar rasta dahá nozar en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goríyore aiccé. Endilla Arkanor zobinor uore yó din bodin larái ókkol ói aiyér. Din bodin Rohingya ókkol Bangladecór uore yó aái zargói dé ennanolla buliyóre Bangladece perecanir sáte elan gorí aiccé dé hár thaimor mazé Rohingyar fúañti dec duniyaire táki zaibolla buliyóre yó elan goijjé. Endilla Bangladecór Prime Minister Daktor Muhammod Yunusor torfóttun US-or zobinor uore boitók óiye dé íbar mazé cámil óiye dé thaimor mazé ICC, ICJ-r zimmadar ókkol loiyóre yó mocuwara gorí aiccé dé íbar mazé Rohingyar bisaror uore báfa sinta gorí zaibou en hoiyóre kuthor joj ókkolor torfóttun elan goríyore aiccé dé ennanore Bangladecór hókumote yó elan goijjé. Yián óiye dé Bangladec report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore te dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.